Radi proslavljenja svetih u slavu presvetog imena svoga i radi utvrđenja malovernih u veri, gospod neki put čini divna čuda. Vašoj pažnji sada bih preporučio jedno takvo čudo. Da čujemo o čemu je reč. U blizini Carigrada nalazi se jedan manastir nazvani Olim, u kome je bila sagrađena crkva posvećena svetim mučenicima Aksentiju, Evgeniju, Mardariju, Estratiju i Orestu. Na dan spomen ovih svetih, 13. decembra, u Olimpu se svake godine pripremao dolazak cara i patrijarha. Car bi uvijek poneo sa sobom zlata i razloga brati na potrebu. Međutim, jedne godine u oči praznika svetih mučenika vreme se naglo pogoša. Sručila se velika kiša, počela da duva bura, naglo je zahladnilo tako da ni patrijarh, ni car, niti bilo koji zgrada nisu mogli doći. Monasi koji su se izdržavali isključivo od priloga, zabrinuše se kako će dalje živjeti. Kada je oslužena večernji kanon, oni već u crkvi počeše roptati na svete mučenike govoreći šta ćemo sada jesti i šta da činimo. Morat ćemo otići odavde jer ćemo umreti od gladi. Tako su roptali malodošni monasi, ali je njihovo roptanje bilo neosnovano. Čim je nastupio sumrak, manacarski vratar priđe igumanu i poruči mu. Blagoslovi oče da u manastir primim čoveka poslatog od cara koji nosi darove u manastiru na dve kamile. Iguman dade blagoslov i u manastir uđe čovek neobično svetlog lica rekavši Evo car vam šalje hrane i vina, uzmite njegov prilog. Raspakovaše monasi tovar, okusiše od jela i pića, a ostalo skloniše. Skoro odmah zatim vratar saopštide došao je neki čovek poslat od carice, i njega uvedoše i uzeše ribe i deset zlatnika što ih posla carica. Posle nekoliko trenutaka vratar javi da dolazi i patrijarhov čovek koji je također nosio bogate darove. Bili su to sasudi i poslati od patrijarha sa porukom da će sutradan izvjetar patrijarh lično doći. Pošto primi darove, iguman upita došljake. Hoćete li ostati na prenoćeštu u manastiru ili ćete otići? Ako ima mesta, odgovoriše, ostali bismo blagosiljući ih pred polazak na počinak igumanih upita. A niste mi kazali svoje imena? Car sluga reče da mu ime Aksent je, caričin Evgenije, a patrijarhov Mardarije. Prođe noć osvano jutro. Monasi i gosti njihovi okupiše se u crkvi i počeše jutrenje. Kada otpoče služba, uđeš u hram još dva neznanca i pridružiše se pojcima kada služba dođe do momenta u kojima se čitaju žitija svetih mučenika, čiji se spomen praznuje, na igumanovu zapovest da se otpođe sa čitanjem monasi odgovoriše. A što bismo to činili? Vidiš oče da nikog od naroda nema. I već pomisliše da izostave čitanje žitija, ali jedan došljak zamoli za blagoslov da mu se dopusti da ipak pročita žitije, uze knjigu i poče da čitam. Kad dođe do mjesta gdje je pisano, a obuven beše efstratije u gozdane čizme sa oštrim ekserima. Uzdahnuši on udari žezlom koje drža u ruci, opod, crkveni i gle čuda. Žezal istoga trena pusti grane i pretvori se u zeleno drvo. Oni koji stajahu iza njega, i od cara, carice i patrijarha, kao i došljak i čtec, rekoše mu. Zašto si tako učinio estratije? Čtec usliknu o kako su mala moja stradanja u sa nagradom koju sam od Boga primio. Ovo što vide ste učinio sam da praznik vaš ne bi ostao bez posetilaca. Posle toga sva petorica došljaka postadoše nevidljivi. I shvatiše monasi da su ti čudni došljaci zapravo sveti mučenici Orest, Evgenije, Mardarije, Avksentije i Evstratije i proslaviše Boga. Pošto po završetku službe uđe u trpezariju, iguman nađe u njoj mnogo hleba i ribe, a sasudi svi do jednog behu napunjeni uljem. O velikom čudu bilo je obznanjeno i caru i patrijarhu koji su pohitali da dođu u manastir i tom prilikom svi zajedno ponovo proslaviše Boga i svete mučenike njegove. A žezal estrativ razdeliše na komadiće kao blagoslov. Toga dana dogodi se i mnoštvo isceljenja bolnih. Uživajući braće ukazivanje o tako divnom čudu svetih mučenika, iz okolnosti u kojima se ono dogodilo možemo za sebe izvući pouku. Vidimo najpre da dok je monasima iz Olimpa sve bilo potaban, oni su bili verni Bogu, ali čim se dogodila i mala neprijatnost, odmah su uzroptali i pomislili da se razbeže, ni sami ne znajući kuda. Ne događa li se to isto i mnogima od nas? Dok živimo u sreći i blagostanju, stalno govorimo, o kako je milostiv gospod prema meni, ili niko kao bog. Ali da ostavimo po strani velike nesreće, dovoljno je da se dogodi neka neprijatnost ili neuspjeh odmah nam i vera oslabi. I počnemo da mislimo o razlimnim mogućnostima kao oni koji nemaju nade ili što je još gore, odmah ropćemo na Boga. A je li to dobro? I sami vidite da nije, jer i navedeni primjer jasno pokazuje da nam gospod često šalje iskušenja da bi posle njih još više proslavio svoje sveto ime i još veću milost ukazao nama grešnjima. Zato, braćo, imajmo strpljenja, a ujedno i želje da se češće udubljujemo u svoje moralno stanje i iskreno odgovorimo sebi da li smo zaista ispunjeni verom, nadom i ljubavlju prema Bogu, da li su te vrline u nama istinske i nelicemerne, da li uistinu poštojemo Boga? U žalostima nemojmo sadavati tugovanju i malodušnosti, nego u svim okolnostima života našeg, ma kakve one bile, svu nadu svoju polažimo na gospoda i sa punim uzdanjem u njegov promisao predajmo se njegovoj svetoj volji. Vidite li koliko je on svemoguć i milosrdan? Vidite li kako su nedokučevi putevi njegovi? Zato ga više nemojmo žalostiti svojim maloverjem, nego svu žalost i sve brige svoje predajmo njemu. Amin.